¡Ah, perro! Te aventaste una piedra. Venga, ya pasó. No, es que tienes justo una que te está haciendo tope, güey. Venga, despacio. Ahí está. Espérame. Sí, aquí lo tengo. Ya pasó, güey. A ver. Despacio, ¿eh? Bien. Bien, güey. Ahí está. Bien. Ahora esa jálala. Ajá. Ahí estás. Y de ahí ya pasas, güey. Ya ves, mejor que todo el escalón. Mejor de regreso, güey. Es que allá estás, perro. Bien, güey. Vas, Andrés. Ajá. Cabrón.